écrit une chanson qui s'appelle Grand-père. Grand-père, c'est pour toi que je joue, grand-père. C'est pour toi. Tous les autres m'écoutent, mais toi, tu m'entends. On est du même bois, on est du même sang. Et je porte ton nom, et tu es un peu moi. Exilé de Corfou et de Constantinople, Ulysse, qui jamais ne revint sur ses pas. Je suis de ton pays, métèque comme toi. Un enfant de l'enfant que te fit Pénélope. Tu étais déjà vieux quand je venais de naître, arrivé juste à temps pour prendre le relais. Et je finirai bien un jour par ressembler à la photo où tu as posé en ancêtre. C'est pour toi que je joue, grand-père. C'est pour toi que je glisse mes doigts le long de mes 6 cordes pour réveiller un air tranquille et monocorde. C'est tout ce que je sais faire de mes 10 doigts. Maître en oisiveté, expert en braconnage, comme toi, j'ai vécu à l'ombre des bateaux. Et pour faire un festin, je volais les oiseaux que le vent de la mer me ramenait du large. Comme toi, j'ai connu les filles et les rêves, buvant à chaque source que je rencontrais, mais sans être jamais vraiment désaltéré, sans jamais être là de répandre ma sève. C'est pour toi que je joue, grand-père, c'est pour toi, pour remettre au présent tout ce qui s'est passé. Depuis que je ne parle plus que le français, et j'écris des chansons que tu ne comprends pas. C'est pour toi que je joue, grand-père. C'est pour toi. Tous les autres m'entourent, mais toi tu m'attends. Même si tu es loin, dans l'espace et le temps, quand il faudra mourir, on se retrouvera. Moi, j'aime dire de la poésie, j'aime partager, j'aime donner ça. J'espère que voilà, ça me fait du bien. Et le texte que j'ai envie de dire, je le porte en moi depuis que je suis tout petit, que j'ai 15-16 ans. Et il est en moi par cœur. J'espère que je ne vais pas avoir de trou d'ailleurs. Mais voilà, c'est quelque chose que j'ai envie de transmettre. Ça parle du sauvage, ça parle de tout. Ça parle des animaux, ça parle de la forêt. Ça s'appelle La mort du loup d'Alfred de Vigny. Les nuages couraient sur la lune enflammée comme sur l'incendie, on voit fuir la fumée. Et les bois étaient noirs jusque à l'horizon. Nous marchions, sans parler, dans l'humide gazon, dans la bruyère épaisse et dans les hautes brandes. Lorsque, sous des sapins pareils à ceux des Landes, nous avons aperçu les grands ongles marqués par les loups voyageurs que nous avions traqués. Nous avons écouté, retenant notre haleine et le pas suspendu. Ni le bois, ni la plaine ne poussaient un soupir dans les airs. Seulement la girouette en deuil criait au firmament, car le vent élevait bien au-dessus des terres n'effleuraient de ses pieds que les tours solitaires et les chênes d'en bas contre les rocs penchés sur leurs coudes semblaient endormis et couchés. Rien ne bruissait donc, lorsque, baissant la tête, le plus vieux des chasseurs, qui s'était mis en quête à regarder le sable en s'y couchant,
Bientôt, lui, que jamais ici l'on ne vit en défaut, a déclaré tout bas que ces marques récentes annonçaient la démarche et les griffes puissantes de 2 grands loups cerviers et de 2 louveteaux. Nous avons tous alors préparé nos couteaux. Et cachant nos fusils et leurs lueurs trop blanches, nous allions pas à pas en écartant les branches. 3 s'arrêtent, et moi, cherchant ce qu'ils voyaient, j'aperçois tout à coup 2 yeux qui flamboyaient. Et je vois au-delà 4 formes légères qui dansaient sous la lune, au milieu des bruyères, comme font chaque jour un grand bruit sous nos yeux. Quand le maître revient, les lévriers joyeux. Leur forme était semblable la danse, mais les enfants du loup se jouaient en silence, sachant bien qu'à 2 pas, ne dormant qu'à demi, se couche dans ses murs l'homme, leur ennemi. Le père était debout, et plus loin contre un arbre, sa louve reposait, comme celle de marbre qu'adoraient les Romains, et dont les flancs velus couvaient les demi-dieux Rémus et Romulus. Le loup vient et s'assied, les 2 jambes dressées, par leurs ongles crochus, dans le sable enfoncé. Il s'est jugé perdu, puisqu'il était surpris, sa retraite coupée et tous ses chemins pris. Alors, il a saisi, dans sa gueule brûlante, du chien le plus hardi, la gorge pantelante. Il n'a pas desserré ses mâchoires de fer malgré nos coups de feu qui traversaient sa chair et nos couteaux aigus qui, comme des tenailles, se croisaient en plongeant dans ses larges entrailles, jusqu'au dernier moment où le chien, étranglé, mort longtemps avant lui, sous ses pieds, a roulé. Le loup le quitte alors et puis il nous regarde. Les couteaux lui restaient au flanc jusqu'à la garde, le clouaient au gazon tout baigné dans son sang. Nos fusils l'entouraient en sinistre croissant. Il nous regarde encore et puis il se recouche, tout en léchant le sang répandu sur sa bouche et sans daigner savoir comment il a péri. Refermant ses grands yeux, meurt, sans jeter un cri. J'ai reposé mon front sur mon fusil sans poudre, me prenant à penser, et n'ai pu me résoudre à poursuivre sa louve, et ses fils qui tous 3 avaient voulu l'attendre, et comme je le crois, sans ces 2 louveteaux, la belle et sombre veuve ne l'eût pas laissé seule subir la grande épreuve, mais son devoir était de les sauver, afin de pouvoir leur apprendre à bien souffrir la faim, à ne jamais entrer dans le pacte des villes que l'homme a fait avec les animaux serviles, qui chassent devant lui pour avoir le coucher, les premiers possesseurs du bois et du rocher. Hélas, ai-je pensé, malgré ce grand nom d'homme, que j'ai honte de nous, débiles que nous sommes. Comment on doit quitter la vie et tous ces mots, c'est vous qui le savez, sublimes animaux, à voir ce que l'on fut sur terre et ce qu'on laisse. Seul le silence est grand, tout le reste est faiblesse. Ah, je t'ai bien compris, sauvage voyageur, et ton dernier regard m'est allé jusqu'au cœur. Il disait, si tu peux, fais que ton âme arrive, à force de rester studieuse et pensive, jusqu'à ce haut degré de stoïque fierté où, naissant dans les bois, j'ai tout d'abord monté, gémir, pleurer, prier, et également lâche. Fais énergiquement ta longue et lourde tâche dans la voie où le sort a voulu t'appeler.
puis après, comme moi, souffre et meurt sans parler.